Perjalanan kehidupan ini, tuan-tuan, seumpama kita berada di dalam sebuah perahu. Apabila perahu kita ini kukuh, kita akan boleh menghadapi gelombang ombak, badai dan sebagainya. Dengan ilmu perairan yang kita ada, ilmu guna perahu yang kita ada, lalu kita kata, aku jadi nelayan 20 tahun dah, aku tahu dah selok belok ini, aku tahu perkara macam mana nak kendalikan sebuah perahu. Walaupun kita ada ilmu, walaupun kita tahu serba-serbi, tetapi jika perahu kita bocor, di mana ilmu kita? Kita akan tenggelam di dalam laut. Hebat manalah kita dengan ilmu perahu, mengendalikan perahu itu. Jika perahu kita bocor, kita akan karam di dalam lautan itu. Sebab itulah apabila kita ada ilmu tentang dunia ini, kita ada ilmu tentang akhirat ini, tetapi jiwa kita bocor, akidah kita bocor, seolah-olah kita tidak yakin dengan kebenaran yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran tentang akhirat itu sendiri. Bila bocor saja, tuan-tuan, kita akan lemas di dalam alam ini dan kita tidak akan sampai ke destinasi kita, iaitu akhirat. Akhirat. Maka apabila kita karam di dalam lautan dunia ini, maka kita tidak beroleh sampai kepada akhirat dalam keadaan yang baik. Tidak boleh menikmati akan akhirat dalam keadaan yang baik. Sebab itu, tuan-tuan, khasyah yang saya nak bincang dengan tuan-tuan, orang yang takut. Ejaan khasyah, kha, alif, shin, ya, ta marbutah. Khasyah. Kalau saya salah, tolong betulkan. Siapa orang yang takut? Siapa orang yang takut pada Allah? Kha pada khasyah itu isyarah kepada khaufun. Orang yang hati sentiasa gemetar dengan Allah. Ini sifat orang beriman. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Orang beriman apabila disebutkan nama Allah, hatinya jadi gemetar. Hatinya dapat merasakan kebesaran Allah. Tuan-tuan, kita salah maghrib. Di mana kita waktu salah maghrib? Apakah kita di sini atau di tempat lain? Sewaktu kita dengar imam baca Fatihah dan surah-surah yang pendek, kita di mana? Apakah kita rasa kebesaran Allah? Apakah kita merasakan wajilat qulubuhum, hati kita merasa gemetar dengan apabila disebutkan nama-nama Allah, kita didengarkan nama-nama Allah, hati kita wajilat qulubuhum, gemetar, rasa kebesaran Allah, rasa kewujudan Allah. Kita merasakan bahawa aku ini hamba Allah. Ya Allah. Inilah jalan di antara takhasyah. Sebab itu orang yang khasyah ini dikurniakan khusyuk, diberikan kelazatan, diberikan kemanisan di dalam menta'abudkan diri kepada Allah. Sebab mereka telah diberikan khaufun itu, ketakutan. Mereka takut sangat-sangat. Sebab itu ulama-ulama salafus salih, mereka gementar dengan Allah. Mereka gementar dengan Allah. Mereka takut dengan Allah. Mereka tak takut hilangnya dunia. Hari ini kita hilang RM10, besok mungkin kita boleh dapat RM100. Tetapi hari ini kita hilang Allah, besok belum tentu kita boleh dapat Allah. Sebab itu, apa yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran,
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Tuhan kami, la tuzigh qulubana, jangan kau sesatkan hati-hati kami, gelincirkan hati-hati kami, ba'da idh hadaitana, selepas kau datangkan kepada kami hidayah. Wahab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Dalam kuliah-kuliah saya sering sebut perkara ini. Dulu kita jahat dan kita tak kenal pun masjid. Lalu Allah bagi hidayah, Allah bagi kita peluang duduk di dalam masjid. Dan kehendak Allah juga, Allah boleh keluarkan kita daripada masjid. Allah boleh sesatkan kita selepas ia memberikan hidayah. Allah boleh tarik balik. Allah boleh tarik balik kurniaan hidayah itu kepada kita. Kenapa tuan-tuan? Sebab yang mempunyai kehendak untuk kita menjadi orang baik dan orang jahat bukan kita, tuan-tuan. Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu apabila kita melihat akan sifat Allah dan kebesaran Allah, maka jiwa kita jadi takut dengan Allah. Hati kita menjadi gemetar dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, hari ini aku dapat kebaikan. Aku boleh salat, aku boleh datang masjid. Ya Allah, hari ini aku boleh zikir, aku boleh salawat, aku boleh tasbih. Ya Allah, apakah aku akan dapat perkara ini saat kematian aku? Ini yang ditakuti oleh ulama. Apabila ditanya kepada salafus salih, apakah perkara yang paling kalian takuti? Lalu mereka menjawab, iaitu saat inda sakaratil maut, saat kematian. Kerana belum tentu orang yang rajin zikir itu ia mati dalam keadaan tidak dicabut imannya. Belum tentu orang yang banyak salahnya dia boleh mati dalam keadaan yang tidak dicabut imannya. Tuan-tuan, cerita bersisa, ibadat bertahun-tahun. Ada riwayat mengatakan wuduknya tahan sehingga 3 hari, wallahu a'lam. Tetapi saat kematiannya dia disesatkan oleh iblis. Dia disesatkan oleh iblis, lalu dia mengaku iblis ini sebagai Tuhannya. Saatnya apabila ia menganggukkan kepalanya ketika iblis mengatakan, jika engkau ingin selamat wahai bersisa, maka engkau hendaklah mengaku bahawa aku adalah Tuhanmu. Lalu bersisa pada ketika itu dalam keadaan yang lemah. Dia anggukkan saja kepalanya tanpa berkata apa-apa. Tuan-tuan, siapa tahu saat kematian kita? Siapa tahu bagaimana saat kematian kita? Sebab itulah perkara yang kita tidak diketahui, yang disebutkan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satu saat kelahiran kita. Kita tidak tahu bila kita lahir dan di mana kita lahir. Yang kedua, kata Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu saat kematian kita dan di mana kita akan dimatikan oleh Allah. Sebab itu salafus salih, orang yang takutkan Allah, khaufan di dalam hati-hati mereka. Mereka takut. Sebab kerana apa mereka takut, tuan-tuan? Sebab mereka kenal diri mereka ni hamba Allah. Aku ni hamba Allah. Yang mentadbir aku adalah Allah. Aku tidak tahu apa pentadbiran Allah Ta'ala ke atasku. Sekarang kita nampak kita berada di masjid dan kita tak tahu akan datang di mana hukum Allah atas kita. Bila kita tidak tahu pada ketika itu akan datang satu perasaan, satu sifat di dalam jiwa orang yang khaufun ini, khaifun, orang yang takutkan Allah, mereka berharap rahmat Allah. Harapan mereka jadi tinggi. Harapan apa, tuan-tuan? Kalau ibadahnya tidak dicabut, kebaikannya tidak ditarik, rahmatnya tidak ditarik. Tuan-tuan, kita pernah jumpa dulu orang yang selalu datang masjid,
akhir-akhirnya dia tidak ada di masjid. Kenapa? Apakah mereka tidak tahu? Sebab Allah tak benarkan. Ini yang kita takut. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab.